Kardom. Neli nanglitum kadokave aphanta kardom nangpajir-iklo. Lasi pini lethot ta neli nanglitum aphan ison kabonai nangpaklangji pu, lake kimu. Lasi nanglitum neli video kecheng pen kejut an nanglangdunji aphansi choningri-iklo. Lasi nanglitum jongsi neli channel akimi lang pulote like, subscribe, comment pi-ik tha. Lapen nanglitum non kelang kecheng pen le subscribe-ik phit non, hala Ruplin Diary pu asonsi mujut lote nanglitum subscribe ingtumtedetji lahelo. Mane kimu anuttin ta tun thek seta anuttin ta ketun a-style belek jang. Lasi neli koson a-style si ketunji ma nanglitum nanglangdun-ik tha kecheng pen kejut an. To tangte a-video le start. Aphrangsi neli kimu abang cham paphrangpo. Akimu ta ajir ding hoilo, mane nini nithom lo. Seta hinone lang fridge alongsi thapthot apot. Kimu abang chamdetlo pulo tangte neli lapusonsi achit chit mane lep phlak phlakpo. To non neli ready theilo. Lapen kimu along kopipi si neli kejokji ma. Bilahi pumthom, harsun kelok, voti pumni, lapen piyaj arong, harsun ke-er arong. Masala kepidunji lake jeera aduk, dhania aduk, birik aduk, lapen birik kecham, lapen men-etlo pute la sauce abang jok unpo. To tangte harsun abang lep senang. Harsun kelep abang nanglitum nanglining kehang, mane nelitum dak kelep ke pading chetchet. Nanglitum jongsi kelep pathi chetji pulote pathi chet tame, nanglitum kosonsi kecho kangtung ma la-anchotlo. Nelitum non lep tangthei pen non ketun ahin pangcheng pon-iklo. Jangthu abang nanglitum kedung pa-ong chet nangji. Mane mo voti jok pulo tangte menmedetji. Lahelo. Harsun ke-er abang paseklo pulo tangte harsun kelok abang jokdun thu nangpo. Harsun kelok jok tang-etlo pulo tangte pasek ringsi ako birik jok nangpo. Birik jokdetlo pulote bilahi jok unphit melo. Lapen bilahi abang jongsi nanglitum pangjirji ninghang pulote lang achit sodungsi pangjir nangpo. Non neli lang achit sodung pen pangjirlo, lapen ladak masala kedo-an neli dewi sivetsi jokrak petpo. Masala jok-etlo pulo tangte kangvoi abang ingvoi pame nangpo, pachimilai pame nangpo. Masala jokdet pen minute isi hini ingvoi pen bisi kimu abang jok nangpo. Kimu jokdetlo pulo tangte ingvoi nangpo, ingvoi pame pen nanglitum dipji tame mate dipdet tame, dipdedet ta chok. Neli non ladak ingti abang pamu jok tenedet, lasi nonsi kejok lang. Lapen nanglitum alang kedung ma kechoji, alang dungde ma kechoji. Neli ke alang dungde, ingtang soi si kechoji. Lasi neli alang dungde ladak ke la bilahi alang chot. Langtha, a-color langmepik anlo. Lapen kimu jokdet pen minute kethom phli an bi nangpo. Lapen det pulo tangte ingvoi thusi hala voti abang jokdun phit nangpo. Voti jokdetlo pulo tangte kangvoi abang ingvoi pame nangji. Mane la voti jongsi pathan pulo tangte arlo menmedetji. Pathan krei pulo tangte menmedetpo, menmedet pute angnim ta nem ehakpo, lasi voti kangvoi abang ingvoi pame nangji, pachimilai pame nangji. Voti jokdet pen minute 1, 2 an pulote hala harsum ke-er arong abang jokdunphit nangpo. Lapen minute 1 bak kupsi ingvoi nangpo, anlote kemenlo. Non neli men-etlo, lasi non la dhania arvo kejoklo. Dhania arvo nanglitum jok tame jokje tame la pine kenangsot kali, kanempru aphan chot, dolo pulote joknon, ave pulote jokjedet sitame. Neli men-etlo, non ready lo. Ingtangsoi si kechumi. Alang do-o pulote ingjir laipo, lasi pangtangsoi nangji. To neli ready-etlo, lapen pamu neli sauce abang joktenedet, lasi non neli rung-et aphi si kejoklo, lake thangthe. Important abostu kali, jok ta chok, jokje ta chok, seta jok pulo tangte chomichetpo. To non nelitum ready thailo. Lake pulao. Lapen kimu, lalo amu kitun kimu ahan. Lapen lake lang a-ok ahi. Lapen lake dai. Lapen lalo. Mama si lang a-ok ahi kecho ma dei. Tangte nelitum cho-ik lang. Mo an chodet le chetong.